الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъеца гьаб дарс тун букӀаралдасан ккола Ибрагьим ал-Лакъаниясул «Жавгьаратут ТавхӀид» абулел байтазул ва мугӀжизатугьу, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул мугӀжизатал, касиратун, гӀемерал руго, гъурар, машгьуралги руго. Мингьа, гьел мугӀжизатаздасан ккола, каламуллагьи, Аллагьасул калам, мугӀжизул башар, жинца инсан гӀажиз гьавулев вугев. Ай, гӀадамал лъимада инс-женал батӀалъи гьечӀо, жиб гӀадинаселда жодода рачӀизе кӀолареб, гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизе кколеб жо. ХӀакъикъаталда, аварагасе саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе кьураб мугӀжиза, Аллагьасул калам, инсан гӀажиз гьави жиндилъ бугеб, жив дуниял тун аниги жиб нахъе хутӀизеги хутӀулеб, цогидал мугӀжизатал гӀадин жиб тӀасаги улареб. Гьеб буго Аллагьас аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул умматалъе кьураб кӀудияб нигӀматалдасан. Жиб цӀалиялдалъун, жиндилъ пикру гьабиялдалъун, жиндидасан гӀибрат хал гьаби босиялдалъун, кинабниги рахъалдасан гӀадамал лъимаде жиндилъ пайда-баракат бугеб. Гьеб Аллагьасул калам, гьеб ккола аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул рекӀеде жиб рещтӀараб, жиб цӀалиялдалъун Аллагьас гӀибадатлъун жиб хъвалеб, гьединанго жиндилъ мугӀжизат бугеб, жиндалъун цониги чи жиб гӀадинаселдалъун вачӀизе кӀунгутӀиялдалъун, Аллагьас Къуръаналда жаниб гьеб рехсулев вугев киниг. Гьеб ккола къул, дуца абейила, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, лаин ижтамагӀатил инсу вал жинну, инсалги жиналги данделъанани, гӀала ан яту бимисли гьазал Къуръани, гьаб Къуръаналда релълъаралдалъун жал рачӀизе, ла ятуна бимислигьи, гьелда релълъаралдалъун жал рачӀуларила, валав кана багӀдум ли багӀдин загьира, жал цуял цуязе кумекалъе жал чӀаниги. Гьелъ жиб цӀалиялдалъун гӀибадат Аллагьас рикӀкӀулеб. Ваниса нилъеда лъазе ккола цо жо. Аллагьасул калам бичӀчӀаниги бичӀчӀичӀониги, гӀибадатлъун хъвалин буго, амма цӀалулеб тӀехь мадрасаялда бичӀчӀизеги бичӀчӀичӀого цӀалулеб бугонани, гьелдалъун кири хъвалар. Гьеб буго абулеб аш-Шейх Садикъ ал-ХӀабанаки абун, ХӀасан ХӀабанакил вац вукӀарав бергьарал Шамалъул гӀалимзабасан. Гьес ФатхӀул МугӀиналъул дарс цӀалулаго абулеб букӀаралдасан ккола, нужеца суал цӀехейила, бичӀчӀичӀеб бакӀ тугейила, Аллагьас Къуръаналъе гурунани бичӀчӀичӀого кири хъвалин къотӀи кьураб цоги жо гьечӀин абун. Гьелъ гӀалица цо чи мадрасаялда вугунани, щибго жинда бичӀчӀулареб жо цӀалулев, гьев ккола жинца заман гӀадада хвезабулев чи, гьединанго гъосул мугӀалим, учительги вугунани, жиндаго бичӀчӀулареб тӀехь цӀалулев гъов, гъосдасаги заман хвезабулев гъовги. Гьелъ гӀелмияб тӀехь жиб букӀине ккола кӀванагӀан, жодоца гьеб тӀехьалъулъ бугеб жо бичӀчӀизе тӀалаб гьабулездасан. Гьеб нилъеда лъазе кколеб Аллагьасул калам, хӀакъикъаталда жиб рещтӀиялъул рахъалъ, чӀон къутӀараб буго жиндехун инкар ккунани, цо аяталдасан бугониги чи куфруялде улев. Амма истидлал, далил, хӀужа бусиялъул рахъалъ гьеб кӀиде бикьула. РещтӀиялъул рахъалъ кинавниги чиясул игӀтикъад букӀине кке гьаб Аллагьасул калам бугин. Амма далил, хӀужа бачиялъул рахъалъ, гьеб бакӀалда хӀукму бусиялъул рахъалъ, Къуръаналъул аят кӀиде бикьула: цо занияб, цинги прямой куцалъ гьечӀеб, цо прямой куцалъ бугеб. Прямой куцалъ бугеб щибин абунани, 100 тӀил абидал, гьеб бакӀалда сомнение кколаро, 101-дай, 99-дайин абун. Амма цӀар тӀамурал руччабаз жодоца лъабго къуръ кквелин абидал, къуръ, ай, цинги чӀужугӀадан яцӀцӀалъи жиндир муцӀруда жаниб бачӀулеб жоялдасан, гьеб бакӀалда жаниб къуръ абулеб рагӀи гӀараб мацӀалъ жиб рацӀцӀалъиялъеги буго, ай каки хвеялъеги, кӀиялъего хӀалтӀизабул. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, гьеб ккана сабаб шафигӀиялги хӀанафияздаги гьоркьоб хилаф ккеялъ. Гьеб нилъеда кӀучезе рекъоларо нилъ ругеб бакӀалдасан. Ва мугӀжизул башар гьаниб байтазда абулеб бугеб, ай башар, инсан жинца гӀажиз гьавулев. ГӀажиз гьавулев. Гьаниб инсалги женалги батӀалъи гьечӀо, гьелги гӀажиз гьарулев, амма гӀадамал гӀажиз гьарулев абун мусанниф тӀехь хъвалев чи чӀеялъе гӀилла ккана, гӀемерисеб дандечӀи жиб букӀулеб букӀи халабун гӀадамаздалъун. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги, гьединанго лъазеги къварагӀаралдасан. Гьанже нилъ рилълъуйлу хадусеб байталде: «Важзим», дуца жазм гьабейила, чӀон къутӀун хӀукму гьабе. Сунда чӀон къутӀун хӀукму гьабе? «БимигӀражи ннаби», аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул мигӀражалдалъун, «кама равав», ай хӀадисазда жаниб хӀадис жодоца цинги бицулел гъол гӀалимзабаз бицараб куцалъ, «ва барриан ли ГӀаиша мимма рамав», ГӀайшатги радияллагьу гӀангьа яцӀцӀад гьае жиндиде гӀунтӀизабулеб букӀараб бугьтаналдасан. Гьаниб нилъеда лъазе ккола, хӀакъикъаталда, Исра вал МигӀраж, гьеб кӀиябго рагӀи цоцазда бухьараб рагӀи букӀи. Исра ккола Аллагьас авараг вачи, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Маккаялдасан Байтул-Макъдисалде. МигӀраж ккола гьенисан Аллагьас нилъер авараг вачи, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, анкьалго зобалги тун, ай живгун дандчӀваялде. Гьеб Суратул Исраалъул авалалдаги Аллагьас рехсулеб бугеб, тӀубараб сура, Къуръаналда жаниб жиб букӀи жинда цӀар лъураб Суратул Исра абун. Гьеб ккола «СубхӀаналлази», байбихьи бугеб сураялъул жинцев Аллагь вацӀцӀад гьавула цогидаз жиндиде гӀунтӀизарулел мекъиял сифатаздасан. «СубхӀаналлази асра бигӀабдигьи», жинца жиндир лагъ вачарав, гьаниб жинца абичӀо жиндир халил, гьудул, гьединанго жиндир хӀабиб, вокьулев. Аварагасе саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе Аллагьас рехсулеб сифат буго: «СубхӀаналлази асра бигӀабдигьи», жинца жиндир лагъ вачарав. Бищун кӀудияб, почётный цӀар гьеб ккола инсанасе Аллагьасда цебе гӀабд абураб. Гьелъ аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас хӀадисазда рехсулеб ккола, бищунго лъикӀаб цӀар гьеб бугила ГӀабдуллагь, Аллагьасул лагъ, ва гьединанго ГӀабдуррахӀман, ай гурхӀулев Аллагьасул лагъилан. Гьелъ Аллагьас гьеб буго Сурату Исраалъул авалалдаги рехсулеб: «سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله», жинца гьелда сверухъ баракат лъураб пихъаздалъунги, гьединанго гӀураздалъунги. Гьелъ Шамалъул ракь хӀакъикъаталда баракат бугеб ракьги буго. Гьеб ккола Сирия, Иордания, Палестина, ай гьеб бакӀазда абула, гьеб сверухълъиялда, цинги Шамалъул ракьилан. «لنريه من آياتنا», жинца гьесда бихьизабизейила жиндир къудратаздасан, «إنه هو السميع العليم», гьев Аллагь вугила жинда лъалев, гьединанго жинда бихьулев, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абурабги ва жинца гьединго гьабурабги. Гьелъ Исра къасе, гьеб ккола Маккаялдаса Байтул-Макъдисалде, МигӀраж, гьеб ккола, ай Байтул-Макъдисалдасан жив цинги тӀасиял зубалазде жив. Жив щвезегӀан гьеб даражаялде, ай гьеб макъамалде, цогидал махлукъат жинде баккиялдаса къутӀун ккараб, ай Аллагь жив гӀагар гьавун жиндего, цогидал чи жинде щвечӀеб макъамалде жиги-жуги Жабраил малаикгицин. Гьелъ ал-гӀубудият бигӀабдигьи, жиндир лагъ, хӀакъикъаталда гьеб гӀубудияталъ Аллагьас тӀадегӀан гьабуна аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул уммат хӀакъикъиял лагъзаллъун жал жододаго рихьараб заманалъ. Нилъее мисаллъун ккола Бадруялъул къо. Аллагьас гӀазза ва жаллаяс Жабраил малаик витӀигун цадахъ аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда бицизе кив щив чӀвазе вугев къурайшазул мушрикуназдасан, кинабго жиндие бицараб букӀигун цадахъ. Ва Аллагьас бицараб жо хисулареб букӀигун цадахъ, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам жив тӀаса инчӀо Аллагьасда цеве гӀодулевлъун гьардулевлъун, жиги-жуги Абу-Бакар асхӀабас аби радияллагьу гӀанхуяс, мун дурго напсалда гурхӀуларищила Бичасул аварагин абун. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас щибила абураб, жив тӀаса уларила Аллагьасе шукру гьабулев лагълъунин абун. Гьелъ гӀубудият хӀакъикъияб, Аллагьасда цебе жодор лагълъи хӀакъ гьабидал, Аллагьас аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул уммат гьабуна бищун тӀасияб даражаялде, цогидал умматазда тӀад кверщел жодор бугелъун, цогидал умматазул тартиб-гӀадлу жодоца гьабулелъун, цогидал умматазе жодоца нафакъа кьулелъун, цогидал умматазда жодоца малъулелъун, цогидал умматал жодоца бецӀлъиялде нуралде, бецӀлъиялдаса рахъун нуралде тӀуритӀулелъун, гьеб гӀубудият, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам жододе витӀун, жодое щун букӀараб, жодоца рехун тараб заманаялъ, дуниялалъул ханлъиги, румазул, ферсазул гӀарацги щведал ва жалги лъугьиндал жододаго гьуркьуб фитна, рикьалаби гьаризе, Аллагьас жал гьаруна нахъе ккараллъун, гӀодорегӀаналлъун. Цере жал рукӀун ратанани жодоца гӀи, цин хьихьун магӀишат гьабулеб, гьанже Аллагьас жал гьаруна жал цогидал умматаз хьихьулеллъун, гьезул цӀубалде хӀажаталлъун, щиб кканигицин, цинги ООН-алде кӀанцӀулеллъун гӀодизе, бесда эвелалъухъе кӀанцӀун, цинги иман гьечӀей йигунани, иман бугей йикӀун гуроха, чанги бесдал эбел йикӀула жийго эбелалдасаги лъикӀай. Додинай рахӀму гьечӀей бесдал эбелалъухъе кӀанцӀиялда релълъун мужакъа, бусурбабазул мисал, жал диналдаса руссараб заманелъ, диналдаса руссараб заманелъ. Гьеб ГӀумар асхӀабас радияллагьу гӀанхуяс абурабги, Байтул-Макъдисалъул кӀулал русизе жив улаго, Байтул-Макъдисалъул. Нуеца халабе, Байтул-Макъдис нилъехъе кьуна Аллагьас, щибго би-гӀудубе тӀечӀого. Байтул-Макъдисалда ругел попаз абун, жодор тӀухьуда хъван бугила гьал кӀулал русизе вугев чиясул гӀаламат абун, гьеб бакӀалда ругел аскаралъул бутӀрузда абуна, нужелъ гьеб гьечӀила. Цинги Мадинаялдаса жив вачӀизавуна ГӀумар асхӀаб радияллагьу гӀанху, Мадинаялдаса Байтул-Макъдисалъул кӀулал русизе. Живги вачӀана, 14 рукъи бараб ретӀелги ретӀун, живги хъулухъчиги цо вараниги. Жинца румал-персазде данде рагъулел аскарал ругониги ва байтулмалалда букьарагӀан варанаби ругониги, гьел рачичӀуще, нахърачӀулел исламалъул бутӀрузда малъун байтулмал талагьулев жо букӀулареблъи, батӀа-батӀиялде цебецинал исламалъул цӀаралги лъун. Жинца нух бикьана лъабиде, цо нуха жив, цо нухалъ варани, цо нуха хъулухъчи, ва гьеб куца жив щведал Шамалъул ракьалде, Абу ГӀубайдат бни ЖаррахӀица абулеб буго, радияллагьу гӀанхуяс: «Я амирал муъминин, метерисала мун чӀехӀе-чӀехӀиял попалгун дандчӀвазе вугил, гьеб ретӀелгӀаги хисизе бугебанищилан». Дов досда вагъарав. Дос абураб, мун аскаралъул бетӀер гурев анани, жинца дуе тамихӀ гьабизе букӀанила, нилъ ругила къавм Аллагьас диналдалъун тӀадегӀан гьарурал, дин гурелдалъун нилъеца тӀадегӀанлъи тӀалаб гьабураб заманаялъ, азалланаллагьу, Аллагьас нилъ гӀудуригӀан гьаризе ругилан. Гьеб кинабго жужахъа къуялъ бусурбабазда бичӀчӀунгутӀи ккола проблема, хасго цӀаларал чагӀазда. Щибго би-гӀудубе тӀечӀого Аллагьас кьезе тӀамуна нилъехъе цогидал умматазул гӀадамал кӀулал. Жакъа нилъехъе дол кӀулал кив кьулеб? Байтул-Макъдисалда аскӀореце нилъ къазе толаро, нусго батӀаяб куца халшалги гьабун хъирщун гург. Хъирщун гург. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Цо гӀараб цинги ха страницабазда хъвалеб цӀакъаб рагӀи бу. Учителас цӀехун буго студентасда бищун рикӀкӀад бугеб столица щибинаб. О, студентас абун буго, Къудс бугин, Байтул-Макъдис, Къудс. О, учителас абулеб бу, щайила гьеб бищун рикӀкӀад бугеб. Студентас жаваб кьулеб бу, щегурелъидал гӀарабал 60 соналъ церего ахӀдел ругила: «Я Къудс, я Къудс, ле Къудс, Къудс, нахӀну къадимуна, ниж рачӀине ругин», – абун. «Ва хӀатта алъана лам ясилу багӀду», жеги гъол гъуре щунечӀила Къудсале. Гурищха? АхӀделел ругила ще, щегурелъидал Къудсале гъол щоларо кидагоцин бусурбаби, щвезе ресги гьечӀо. Нилъер мисал буго дол Бану Исраилазул мисал. Жал жодор заманиялъ рукӀарал анбиял-русулазе мутӀигӀлъичӀеб Аллагьас дол гьаруна Байтул-Макъдисалда сверухъ сверулеллъун 300 соналъ. БичӀчӀулеб гури, 300 жанибе нух батуларо. Нилъги руго гьединаб Байтул-Макъдисалда сверухъ нусго батӀияб жо гьавулеллъун, жанибе нух щоларо. Аллагьас нилъедаги абулеб букӀун, нуж жиндихъе рачӀа гӀубудияталдалъун, хӀакъикъияб жиндие лагълъи загьир гьабун, нижеца нужехъе Байтул-Макъдисалъул кӀулал кьела, дов ГӀумар асхӀабасухъе кьураб киниги. БичӀчӀулареб жо бугеб гьаниб? Я. Амма нуж ругунани гьекъулдулел, нуж ругунани хъалияби рухӀулел, нуж ругунани анаша хӀалтӀизабулел, нуж ругуни дискотека-пахъ кеб гӀукьала русун сардал тӀамулел, нуж ругунани, нуж ругунани, нужеда гьеб бихьичӀо. Лъалареб жо буго гьуниб жаниб? Расгицин гьечӀо. Гьанже нилъее къварагӀун буго ватӀанилан цуяв вахъана, патриотилан цуяв вахъана, цуяв ахӀдана дувасан гӀарабазул лозунгал рукӀула, ниж гьеб гӀемер чӀамурал чи руго, чӀалгӀарабги бу, «Ал-умматул гӀарабия вахӀида», гӀараб уммат цо бугинаб. ГӀараб уммат гуро, ал-умматул исламия вахӀида гури бугеб. Кида гӀараб уммат цолъараб? ГӀараб уммат цолъана дин кквеялдалъун. Авсалги Хазражалги цоцалъ рагъарал руго 120 соналъ, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, авараг рещтӀизегӀан цеве. РещтӀун хадув жал лъугьана ансарал абун къарабзаб гӀадинан. Дин тана, гӀарабал рикь-рикьана 22 хӀукуматале. Динги цо бугеб жодор, мацӀги цо бугеб жодор. Евросоюзалда чанго батӀаяб мацӀги буго, чанго батӀаяб динги буго, жал дуниялалъгӀаги данде гьарун. Нилъер я данде гьаризе дуниял гуро, дин тарав чиясул дуниял щиб букӀинеб, я доб динги кибха нилъер букӀине. Гурищха, беш мадар абула лъарагӀаз, беш мадарха, дол цере рукӀарал салафу салихӀуназде данде ккун. Гьелъие цӀакъаб рагӀи бу хӀалкъуябаз ЖамигӀатул Азгьаралъул шейх, ЖамигӀатул Азгьаралъул шейх АхӀмад ТӀайибица абураб рагӀи: «Кунна ругӀата гъанамин», нилъ рукӀанила гӀухьби гӀихьихьулел. «Ва жаал ислам», ислам бачӀана, «ва асбахӀна ругӀата умам», нилъги лъугьанила умматал нухда тӀамулелъунха. Нуца халабе Мадинаялдасан ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀанхуяс, кин регулировать гьабулеб букӀара кинабниги исламский мир. Гури бугеб? Жиндир резиденция букӀичӀо, кабинет букӀичӀо, холодильникал рукӀичӀо, отдых гьабизе диванал рукӀичӀо, секретарь вукӀичӀо, щибго букӀичӀо. ГьитӀинаб тӀилги домаха рукӀараз хъвалеб бугеб досул тӀилидаса хӀинкъуланила ХӀажжажил хвалчадасагилан. Гури бугеб? Досул тӀилидасанха. Нилъер я ХӀажжажил хвалчен гуро, я ГӀумар асхӀабасул тӀил гуро, нилъер щибго гьечӀох, щибгох, тӀилидаса хӀинкъуланил. ТӀилидасах. Гьелъ «ва асбахӀна ругӀата умам», нилъ лъугьанила гьеб заманиялъ дин бачӀиялдалъун умматал нухда тӀамулел. «Фатаракнал ислам», нилъеца ислам тана, «фаасбахӀна гъанамун», нилъ лъугьана чахъабилъун, «таргӀанал умам», цогидал умматаз нилъее вехьлъи гьабулеб. Гурищха? Дуваса Тони Блер вачӀана гӀадлу-низам гьабизе, дувасан Большой Буш вачӀана, Маленький Буш вачӀана. Гурищха? Дувасан, дун Сириялда вугеван букӀараб жо бицулев нужеда, Кандалис Райс дуе хьвадарлего хъвана гьелъул хьитал, дозе гӀадлу малъа-хъвай гьабулаго. Гурищха, Колин Паул, гурищ, киналго гьел рачӀулел улеб кида букӀараб бусурбаби гьеб куцалъ дин тарамах. Гьанже нилъ нилъеда рилълъина Дагъистаналде чӀезаризе кӀоларого ругел жигьадале унгуни чӀеларинавха. Жигьадале ине къварагӀарав чиясе нух рагьун буго. Нух рагьун буго. Гьадаб ИГИЛалде ине дида гурелъидал цӀехолев вукӀарах. Ине къварагӀарав чи ула. Къавуда хадув Китаяле ине къварагӀаравги дуве щула. Эмиратале ине къварагӀарав дуве щула. БичӀчӀулев гури? Дуве щула. ДагӀба гьабуге, вац, къварагӀанани, лъица мун гьукъун вугев, гьукъараб жо гьечӀелъидал. Гьанже Дагъистан мусе. Неца цо тухтерасда цӀехана, лъикӀав иман-дин бугев вас вугев, ишкал гьечӀев. БитӀун бицен больница бахъ, нижеда нигъов лъалан, приблизительно. Ще нижеца кӀванагӀан информация достоверный гьабула, ще метерисейисал абичӀого вукӀиз ГӀали-хӀажив гьадин додинаб. БитӀун бицен больница бахъ чан проценталъ как балареб? Гъос дида абуна с уверенностью абизе кӀолил ГӀали-хӀажияв половина унтараз как баларинаб. Гьанже нуца халабе Дагъистанха бушевать гьабулев чӀезабизе кӀоларуго. Цо наркоман вукӀа чӀезавузе кӀоларуго. Гурищха, цо рахсаз вухьизан. Мисал бу нилъерха. Половинаялъ как баларин абун. Половина бу как балареб. Половина теха как балеб. Гъол как балелги руго половина как базе лъаларел. Ишкал гьечӀо. Дова нахъаги чӀун балагьани гӀадамаз как балеб куцалъ нужеда лъазе вукӀиз. Гьанже гъоб как балеб половинаялъулги ращдал как базе лъаларел, баларел ращдал, балезулги ращдал базе лъаларел. Гьанже гъолги чамиде рикьун вугев. Гурищ вугев. Суннитал абун, шигӀитал абун, шигӀитазулги чанго течение, течение, суннитазулги чанго течение, течение гъозулги, гьас дов кафур гьавулев, дос гьав кафур гьавулев. Нилъер гьаниб машгитал руги киниги, лъарагӀазул машгитила, магӀарулазул машгитила, чачаназул машгитила бикӀа бищара, гурищха? Гьанже гьеб чури чурпада гьуркьуб. Нилъеца щиб бергьенлъи бусизе бугеб суал буго букьарав чиясеха. ГьабсагӀат Хасавюрталда щуго батӀаяхъа как ахӀула. Фаризаяб как ахӀул цулъуларел чи рагъул майданалда цулъули? Я. Дие кьехале жаваб гӀалимзабаз. Гьав Хасавюрталда ругел гӀалимзабаз дидацин цо как ахӀиялъул масъалабазул халкъ цулъизавун бихьи. Как ахӀиялъул масъалаялъулъ уммат цулъизаризе кӀоларел гӀалимзабаз рагъул майданалда уммат цулъизабуларо кидавца. Гьел рукӀизе ру цӀадабе балеб цӀул гӀадинан рухӀулелха. ЦӀул гӀадинан рухӀулел рукӀизе ругелха. Фитна, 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 инеб, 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 инеб. Гьеб нилъеда гьанисан лъазе кколеб жо, вацал. Гьеб нилъеда бичӀчӀизе кколеб. Гьел Малик бин Анасил рагӀи ккола, цӀакъаб радияллагьу гӀанхуясул: «لن يصلح آخر هذه الأمة», гьаб умматалъул ахирисел лъикӀлъуларила нилъ тайпаха, бетӀер цӀурарал. «إلا بما صلح به أولها», дол авалаб умматалъул чи лъикӀ гьарураб жуялъ гуруг. Дол авалаб уммат лъикӀ гьабураб жо щиб жо бугеб? ГӀараци? Я, жугьутӀас кинабго гьабулеб гӀарцуца, гӀарац гур. Дин. Дов авалаб уммат лъикӀ гьабураб жо дин буго, гьеб диналъ гурунани, нахъ рачӀунелги лъикӀ гьаруларил. Гьелъ нилъее къварагӀун буго жакъа нилъ нилъехъго балагьизе нилъер диналъухъ, щиб диналъул чи нилъ ругел, ретӀа-къайищ нилъер динияб бугеб, бицулеб каламищ нилъер динияб бугеб, ккулеб квенищ нилъер динияб бугеб, эбел-инсул адаб-хӀурматищ нилъер динияб бугеб, лъималазе тарбия кьейищ нилъер динияб бугеб. ГьабсагӀат гьаб Хасавюрт буго бищун бечедал шагьарабасан шагьарха. Берцинаб куцалъ нилъерха исламский абиларо, щай кӀикӀунисес исламизацияле халкъ ахӀулеб бугилан мун цо гӀабдал вахъинчӀого вукӀиз гурищха? Берцинаб куцалъ нилъер лъималазе умумузул адабиятги, яхӀги, намусги малъун, гьел лъималазул чи лъугьинарулеб образовательный школа чан бугеб нилъер? Чан бугеб нилъер? Частный букӀиз тегъо цо рекъараб багьаги лъунха. Гьелда гурелъарал цоги-цогидал учреждениеби щал ругел нилъер? Щал ругел нилъер? Амма гӀарац щулеб жо нилъер буго, частный поликлиникаби руго, частный гьабу, частный гьабу, частный гьабу, цохӀо тарбия кьулеб бахутӀизан. БичӀчӀулев гури? Нилъе нилъер гӀун бачӀулеб гӀелалъе тарбиялъул ургъел гьечӀо. Тарбиялъул ургъел гьечӀо. Тарбия кьечӀого нилъеца нилъер наслаби гӀезарураб заманиялъ гъоз нилъее щиб гьуцӀу кьелеб, кьезе рес бугебиле? Кьезе рес гьечӀеблъидалха. Гьанже умумул халабе нилъ бусурбабилъидал, чан вуго эмен, яслиялде улев, цӀехулев, гьаб квен гьазие, ниж бусурбаби рукӀи халабун, шаргӀалъ бегьулебищ, бегьуларебищ, цӀехулев эмен чан ватулев? Я. Сосискабищ гьазе кьулел нуца, колбасабищ, гьал киса русулел жал, ниж руго бусурбаби. Гьеб батулеви? ЦӀехеха нилъедагуни жигьадале кире нилъ, куда лезем? Кире ине ругелха? Кире ине ругелха? ХӀакъикъаталда немцазулгӀангицин гьечӀо нилъер гьабулеб жоялъул магӀна гӀин. Нижер цо вас Германиялде индал дов заманиялъго мугъзае лечение гьабизе, жив кваначӀеб маха дов чияс абунила, мун гьанив вачӀулаго дур гъоб, цинги кагътида хъван букӀанин религия мусульман абун, гьаб квен жодоца бусурбабаз бихьизабураб куцалъ букӀунин бусурбабазе чӀезабураб. Бусурбабазе чӀезабураб. Бусурбабазеха. Сосиска абиш ккула, щиб ккула нилъер лъимал. Главный жо буго дол кванан рачӀи, рукъу квен абизе ккунгутӀи. Нилъ ккула учузаб уммат. Учузаб умматха. Дармовый жо щулеб бугеласанахъе нилъее, доцо нилъер гӀачи рукӀула къватӀире гъурал, дура пакеталги ккулеб, гьабги ккулеб, доби ккулеб, гъоби ккулеб, нилъееги нилъер лъималазда ургъел букӀуларо, букӀулевиле? Я, гьанже ахӀдула интернеталасан жигьад, жигьад ракӀ унтун дуба, я дир диналъул вац, долги гьеб дин теялдалъун балагьалъукье ккана, мунги метесесала ккезе вуго, дуцанци мунго ще цӀунуларев. Гурищха? Дурго дуниялалъул ургъалида вукӀичӀого тукаби рагьун, кофейнаби рагьун, гьаб рагьун, доб рагьун, гъоб гьабун, мунго дуего гӀун вукӀичӀого, гъозул умматалъул ургъелаби гьаниб добго балагь, анибеги лъида гъоб рещтӀулеб? РещтӀиларищ гъоб анибе? Я, анибеги лъида гъоб рещтӀулеб? Ще, дова Аллагь батӀев, анив Аллагь батӀевищ вугев? ГьечӀеблъидалха. Жакъа гьаб сураталъухъ балагьарама дида бусурбабазе кьезе къиммат лъалар. Дида къиммат лъаларо, тӀуцебе гӀалимзабазе лъалар. АхӀделел, ахӀделел гӀалимзаби, цониги чи дуеги уларев. Цониги чи уларев. Дида лъалелъидал гӀарабазул гӀалимзаби кин жит гьаруй ругел. Шикарно. БичӀчӀулугури? Шикарноха. Дов гӀарабазул шейхал гӀадинан. Шикарно, дуре дол кив, дозул лъималги дуре улар. Дуре улар. Ула, цо цӀикӀкӀа-цӀикӀкӀар гӀарац дубаса щулев вугони, гъанимат дубаса щулев вугони, гъанимат щулареб бакӀалде уларелъидалха. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, гьелъ гӀамалалъ бихьизабизе ккола нилъеца, нилъецаго абулеб жо. Гьел цӀакъаб рагӀи бу Малик бин Анасица абураб: «Хадусеб уммат лъикӀ гьабуларила дол цебе араб уммат лъикӀ гьабураб жуялъ гуруго. ЛъикӀ гьабураб жуялъ гуруго. Амма гъоб уммат жиб гуккараб замане жиндир напсалдалъун, жибги дол церехун рукӀаразул мангьаж нухалдасан жиб рикӀкӀарлъараб заманелъ, шаригӀаталдехун мугъги кьураб заманелъ, рес гьечӀо Аллагьас гьеб умматалде тӀаде балагь тӀамичӀого. ГӀарцудалъун, хъулухъаздалъун, рагъаздалъун. Гьел лъикӀал чагӀаз хъвалеб ккола тӀухьуда, иманалъул нуралъ керен цӀечӀесул, кабкал рихьун хадуб пахьал раккула, рихьун гӀадамал лъан чвара-хварал, дир гӀадат буго битлъун къалмиде чучих. Къалмиде чучих. Ниж херал чиго ругел, 70-лъун къуйлъ бугеб, амма гьаб хъахӀ бетӀералъе гӀела, гьаб бетӀер хъахӀлъизегӀан цее бихьараб жо. Гурищха? Гьаб хъахӀ бетӀералъе гӀелах. Бусурбабаздасаги ракӀ, бусурбабазда тӀад лъил гурхӀулеб? Аллагьасул гурхӀула, ва гьува архӀамур рахӀимин. Цониги вали-шайихасул хӀакъалъулъ абули, ва гьува архӀамур рахӀимин абун абулар. Цониги гӀалимасул хӀакъалъулъ абули, ва гьува архӀамур рахӀимин абуларо. Цониги хӀакимасул хӀакъалъулъ абули, ва гьува архӀамур рахӀимин абуларо. Аллагьасул хӀакъалъулъ абула. Щайха гъов архӀамур рахӀиминас гъодин гьабулев? Гъобги нилъее дару буго. Гъобги нилъее дару буго. Гуреванани, хӀакъикъаталда нилъ жеги цӀикӀкӀун, жеги цӀикӀкӀун, жеги цӀикӀкӀун квешлъиялде ине рукӀарал. Квешлъиялде ине рукӀарал. Гьелъ нилъ хӀакъикъаталда бусурбаби, нилъее къварагӀна нилъ рукӀизе, нилъегоги чиеги, нилъ рукӀине ккола Аллагьас нилъехъе кьураб дару, нилъеца вуги хӀалтӀизабулелъун, чиеги кьулелъун. Масала, туберкулезный больницаялда бугеб унти балагьлъун букӀизе букьичӀунани гьадал тухтерзабазе, дол жодоца вуги хӀалтӀизабизе ккола доб дару, иммунитет цӀикӀкӀизе дол унтаразе кьезе ккола гури бугеб. Аллагьас нилъехъе кьун бу исламияб дин-дару, бусурбабазухъе нилъ тӀокӀ гьарун, нилъ цогидал умматаздаса хирияллъун гьарун, гъоб даруги нилъеца мусоралде бараб заманаялъ, гурищха, гъолъулги къимат гьабичӀеб заманаялъ, къватӀисан бачӀулеб унтиги бугеб заманаялъ, цинги нилъ унтиялдалъунги, дол цогидал нилъее питналъун гьариялъулги гӀайиб лъида букӀулеб? Лъида гьари букӀулеб? Нилъедаха. Нилъеда букӀула. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Мисалалъе босани, уммат къувалъизе ккани щибха къварагӀ? Уммат къувалъизе ккан жив-жив чи къувалъизе ккола. Жакъа уммат буго мусор гӀадин, гьанибе лъухьулеб, дубе лъухьулеб, гъубе лъухьулеб. Гьаниса Ливия, дубаса ГӀиракъ, дубаса Палестин лъухьулеб буго, ще лъухьулеб буго. Щегурелъидал нилъ жал-жалал хал гьабун, къуаз гьечӀел аварагас хӀадисалда абухъе, нужеда тӀаде умматал гьесила, ниж дагьал рукӀунищ гуро гӀемерал ругел, нуж рукӀизе гъуса, къуват гьечӀел, гъусал рукӀизе ру, тату хварал, масалан, цӀилицӀха. ЦӀилицӀ. Гьанже ругел ясаздаги васаздаги гъоб лъаларо. ЦӀилицӀ. Гьанже гъоб пилисус бугелъидал. Культурный ясазулги васазулги гъозо гъоб бичӀчӀулар. Гъоб цӀилицӀ букӀула чанго батӀаяб гӀучӀаздалъун бакӀарараб жо хьухьарабха. Хьухьараб. Гъоб цӀилцӀил гӀучӀал турарал ругони, гъоб цӀилцӀица жо лъухьун бажарулеби? Бажарулар. Гъоб жиб-жиб гӀучӀ букӀизе ккола щулияб. Гъаб жиб-жиб умматалъул афрадал щулалъичӀебгӀан заманаялъ, тӀоцебе гъол щулалъизе гӀалимзабаз тӀаде кӀварги кьечӀеб заманаялъ, гъол гӀалимзаби къиммат гьечӀелги лъугьараб заманаялъ, рес гьечӀо цадахъго гӀалимзабиги гъол дуре гьанире лъухьичӀого. Мисал, Египеталда вукӀарав вуго ГӀиз бин ГӀабдуссалам абун бергьарав гӀалимчи. Нецаб щиб бицулеб, Палестиналда цо мужакъа Египет 104 миллион чи жанив вуго. ГӀиз бин ГӀабдуссаламица къукъавун бицун толев заман какахӀизе гӀагарлъулев вукӀун. ГӀиз бин ГӀабдуссаламица бахъараб хӀукму Египеталъул бетӀерас битлъинабичӀеб махалъ дов Египеталдаса къватӀиве ине вукӀарав вуго, жиндирго хӀамаги цебе къутӀун. Дов соткада рекӀун гуроха, хӀамаги цебе къутӀун. Улаго, досда хадуб бахъун улеб халкъ бихьараб заманаялъ Египеталъул ханасда вазирас абулеб буго, дунги мунги гурони чи гьанив хутӀулев гьечӀел букьарабел. Нилъ кӀияв гурониха. Гьеб буго тарихалъ бугеб жо. Гьаризеги гьарун, нахъвуссизавурав дов. Жакъа 104 миллион бугеб Египеталда кӀулеб гьечӀо цо муцӀаги рагьун лъинги кьезе, гьел чагӀазе чедги кьезе. Гьеб кьезе кӀоларел гӀалимзаби ахӀдеяс щиб гьабилеб? Гьабизе жо бугебиле? Я. Гьабизе щибго гьечӀо, жакъа гуро ахӀдезе кколеб. Дов чанго санабат цебего гьабизе кколан халкъалда гьоркьоб хӀалтӀи. ХӀалтӀиха. Чанго санабаз. Дов цо Къадисияталъул цо бакӀалда буго цо бихьизабулеб. Дов персазул хан лъутун улаго, досул кӀудуца абулеб бихьинчи гӀадин щейила холарев лъутичӀогойилан, дос долда абулев бабушкайилав, дос долда жив жакъа гурила бихьинчи вукӀиз кколев, домахъаго вукӀиз кколанила. Гурищха? Жакъа гуро, хал гьабизе кколеб умматалъул доб цебего гьабизе кколан, доб умматалъ миллиардазе хъалияби рухӀулеб заманалъ. Доб умматалъ нусго батӀа-батӀияб жо гьабулеб заманалъ, гьебмаха доб умматалде тӀаде кӀвар гьебмаха кьезе кколан, жакъа нилъеца тӀаде кӀварги кьечӀого, къуй щуго батӀа-батӀиябха каки ахӀун, хадуб къо ккараб гьаниса цо гӀалимчи, доваса цо гӀалимчи, гъоваса цо гӀалимчи ахӀдараб гьезухъ щал гӀенеккизе ругел гьезухъ? ГӀенеккизе ругел гьезухъ? Кидавц гӀенеккулар? Гьел бизу попугаял гӀадинахъ. ТӀухьдеги рахун ахӀдулел хӀел кколукӀуларищ? Я. Гьедин рукӀизе ругел гӀадамаз гӀинго баларилха. ГӀин базе къварагӀани, жакъаго гьабизе ккола дол гӀин баледухъан гӀадамал руго гӀуначӀулел чиха, гьитӀинаб къоялдаса нахъе. ГӀуначӀо, доза хӀалтӀи гьабизе ккола. Цоясе тукан гӀун, цоясе кофейня гӀун, цоясе ресторан гӀун, кеп гӀукьалда ругел замане хаду Аллагьу акбар, ян ахӀдун абун халкъ бахъулар. Бахъулеб жо гуро гьеб, бичӀчӀулеб гури. Бахъулар, халкъ бахъизе кканани, дов хазяинас хведул гӀадин миллат гьабизе ккола, дов миллат гьабураб гьве нилъеда лъала, вав хазяинас гьав чанги хвезе аралъихъ. Инсан жеги цӀакъулах. Амма миллат гьабизе кколах. Миллатха. Лъалареб жо бугони нужеда? Хьул буго гьаб бичӀчӀун батилин абун. Гьебго жо буго гӀарабазеги батӀалъи гьечӀо. Дин тана, Аллагьас тана. Лъалареб жо гьундиб щибго гьечӀо. ЖугьутӀазда ццин бахъун дозул къавиде банкот, цинги ха дашал гьарулел киниги, цинги ха дандечӀ гьабулел киниги, дол хъалиябаздаги гьабе дандечӀ, дол анашабаздаги дандечӀ. Гурищха, дол цоги-цогидалги Аллагьас какаращинал дандечӀ, дол цӀакъго цӀа рекъараб буше, дол балагь жугьутӀасан гурелъидал бугеб, балагь Аллагьасдасан бачӀулеб жо буго. Нилъеца нилъеда санитулев ву, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.